Bon alors bonjour, je vais vous expliquer comment allumer un feu en quelques secondes, sans bout de papier, juste avec une allumette. Allez, je commence. Je prends des bouts de cagette que j'ai cassés avec les pieds ou avec les mains. Je pose deux petits bouts à gauche et à droite. Par-dessus, je mets des petits bouts toujours de cagette, les plus fins, autant que possible. Je les pose sur mes petits carrés, comme ceci. Je les mets par-dessus un peu croisés. Voilà. Allez, encore 2-3 petits bouts. Et voilà. Maintenant, j'utilise un autre bout de cagette que j'ai coupé très fin, qui est long et qui va me servir d'une longue allumette. Avec mon allumette classique, j'enflamme justement ce petit bout de cagette. Voilà. Et voilà mon allumette. Je la fais bien prendre. Et maintenant, je vais allumer mon feu. Je l'insère en dessous les petits bois que j'ai mis. Voilà. Et puisqu'il est long, il va me permettre d'aller enflammer plus loin dessous. Encore un bout de cagette. Et voilà, c'est parti. Il n'en faut pas plus. Mon feu démarre. Et maintenant, je peux l'alimenter. Toujours avec des bouts de cagette. Sans l'étouffer, bien sûr. Juste pour qu'il démarre. Donc voilà, je le laisse démarrer doucement. Et après je mets des bois, toujours de cagette, mais qui sont juste un petit peu plus épais que ceux que j'ai mis avant. Voilà, des bois un peu plus gros. Mais c'est toujours de la cagette. Voilà, mon feu a bien démarré maintenant.
Là, je mets des bois plus gros. Toujours dans la cagette. Hein. Maintenant, j'essaie de mettre des bois un peu plus gros parce que mon feu est suffisamment chaud. Et voilà, je vais essayer de mettre des bois plus gros. Voilà, en fait, c'est des morceaux de palette, hein, morceaux que j'ai cassés et qui sont pas mal assez gros. Voilà, des gros, de plus en plus, des bouts encore plus gros. Et voilà, mon feu a bien pris, c'est fini. À partir de maintenant, je vais pouvoir mettre que du gros bois.
Et voilà, là on voit bien le feu qui prend. On va aller jusqu'à l'intérieur. Voilà, et on voit qu'il y a du gros bois qui s'est enflammé avec quelques petits bouts de cagette, une allumette, pas un seul bout de papier. Voilà, terminé.